Phung kaham jotono no, haino haino wngno tini kwtal vlog o lamsogo. Kha hamyani bisingtwi sana kwlaio guys, eko ang bujon bari o sokaijak. Chini parani totoi thwimani tini bujon. Hinkhe chwng jotono phailai eko samung khlailai tonglai phaio. Hinkhe o totoi hinkhe chwng self help group 10 jona khlaiwi kaisa group khamani ta, o group o bo tongo khoroksa. Hinkhe tabuk hinkhe bo to kwswk kha, tabuk hinkhe chwng noi jona se tong sio. Hinkhe protek maso no chwng waisa rok wainwi rok haino mala laio chwng meeting khlaikha hinkhe. Hinkhe aboni bagwi chwng ekdom bwkha dukho nanglaijak. Tei se thwinani jora hai rok bo wngya kho bwla, bwswk rok bo wngya kho hinkhe ba aswk. Hinkhe yango hinkhe eko borokni nokhla o angina tangjak. Miya horono kirton rok wngkha oro, hinkhe tini bo kaisa wngwi tongphio wngnai. Ang miya horo hinkhe phailiya, ani logini borok miya phaikha. Borok 12ta o kiphilkha horo mai twi chaui, hinkhe tabuk hinkhe chwng bwrwi rok aroni kutul ya kho bwla, mwkhwtwng rok lalai paiya kho, bwsa songnai songwi tongo, hinkhe tabuk chwng sosa ralainai, sosa rabai khe nogo kiphil sinai chwng. Nogo phaiwi twi rok tukui mosoi akoi tabuk teisa srado bari o thangwi tongo. Ayang lama bupra o hinkhe borok kwbangma naisingjak, ani mayo song, hinkhe tei ani abang mayo bebak tongo aro, nono phunukgano do, nono malai rio. Eko ani bwskang bwskang no nukha tabuk le dolsa mayo tongo, abang tongo ani yong twisong rok, gana o chwla masa no nukha, abo khe ani buprang rok, bo hwnkhe kaijakma kwtal se bini logi ni bwrwi bo phaijak. Tho hwnkhe thanglai tonglai se. O simalwng khe chagran. Toini simalwng, bobo chini dol si, self help group ni khatung si khata. Hu karo simalwng bwla. I karo simalwng. O basur tola. O basur tola. Chwng sokpai srapsa leleui tabuk hwnkhe eko mai chana bagwi aswk laikha, hinkhe eko je piyang twi tongnai no nukha, obo hinkhe abang. O je totoi thwinai kwrwi da, totoi thwinaini bini bwsajwk, obono jotoni slai okra, chwla masa bwrwi masa, chwla hinkhe kusu. Hinkhe bini gana o cherai bwsa achukjak, obo hinkhe totoi thwinaini busuk. Mairok chaui paikha, tabuk hinkhe eko chwng yang saya tola o achuklai tongo, baby masa no nukha, cute khlaiwi. Bono hinkhe rangchak twi hino, boni baba no hinkhe Raju hino, Raju, Raju hino bwsajwk. Naidi bwswk naithokma rangchak twi ba rangchak twi haino wng tongthok. O bamno hinkhe cherai bwsani baby ni bini ma. Hinkhe yango bo eko mai chalai paijak, jang lela tongo, achuklai baksa bwsai tongo. Pilala, nwng tam chasa? Mokol. Mokol chao hai da? Nwng ba watermelon chao le? Watermelon bai. Watermelon bai tma? Wow. Nini nana ring tongkha tma jani mathang ko? Bini nana tma jani ringna cha, nwng nani ring tongkha thang ta. Pilala ta watermelon hinkhe kobor, bo watermelon chana hinkhe aswk kobor bai tongo, bini nana twi phaijak watermelon hinkhe bono charijak se. Haiphano se bo thep chana chana hinwi bini chocolate no nukha, chocolate bai se bo watermelon swlaina rok hinwi thango. Bini nana song oro helaiwi bo dajak fridge o, hinkhe bo abono chana chana hinwi ta khe thango khapungwi. Hinkhe bo srado thangmani ang kaisa nono phunukmani hinkhe sokpaikha nogo, mairok chaui phaikha. Haiphano bwkha kosto nango ta. Chwng bai self help group bo ek tongmani bwla. 10 jona chwng ekta group khamani hinkhe. Totoi bo thwiphuru rogo bo ang video rok chaliya. Hamjani hinjago bwkha. Hinkhe agi o apple boroi hinwi kaisa video ang damani o jaga o boroi malik hinwi ang saya da. E boroi malik se totoi bo thwi. Hinkhe tini bini srado. Tabuk hinkhe chwng lekha porlai tongo, eko pilala bo poriwi tongo, 1, 2, 3 swi tongo. 1, 2, 3 spelling swi tongo. Tei masa khe English pori tongo. Tabuk hinkhe bo bini bumung swinai do, eko bini bumung swi tongo. Pilala tabuk bini bumung no swinai. Bini asol bumung no saida manpakhe nainai bai do. O ma, popo si motor do hina har tongpakhe. A L F R E D, F R E D, Alfred ma D ulta wngkha pho. Nini lekha nugwi bui mwnwi paiyan bwle. Guys, nagar bini di bahai wngkha iko, di ulta mas te suja guys, guys, hello. Hello, guys, to bini guys no nuga. Oh my God. Kan bwsai jol jol tongo. Chu, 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 chu. SP kwcharo de o. Kwthak khna bai khe ar bwsai bahai khe jol jagwi tong. Oro er di kaisa. Oro er kaisa rwdi. Oro er de. Oro khe abo nangliya. Abo tan de. Ai kaisa ri siri. Abo nangya de o e. Ba to bo. Oro bai sike. ALFRE. Phung kaham jotono, miya to ang bisi khlai maliya, vlog kisa khlaikha miya o totoini oro phaimani bujono, hinkhe tini hinkhe bini phungbali, hinkhe phungbali o sopaijak, hinkhe phungbali o tamo tamo khlai ang je phunukma mai phunuknai do. Iko yang khe mai chai tongo, borok phungni mai se chao do, sal chugui thangkha bwla hinkhe borok mai khoi hinwi tabuk mai chai tongo. Yang o je yang kinani hinkhe to abo Rosni bini ma se hinkhe borok je tin jona kwrwi da, aborok hinkhe thwinai totoini bini bwsai kwrwi da, mama, mamani kiching kamani boni ama. Iko yang kinani hinkhe thwinai totoini bo ama no kwlai kha da. Tabuk hinkhe chwng pal khlaiwi ongkhor laikha, totoini simalwngo thangwi tongo, ah jaga thangwi chwng mane buk rok rilainai, hinkhe khum rok kanlainai, khum kwthar rok satai soknai, mum rok soklainai, hinkhe chini bukung bara 19 dophani bisingo chini Koloi community rok bomo hai khlaiwi khum phungbali khlai, abono nugwi mannai. Ani vlog no paisa jora twi nai tongdi, hinkhe norok bebak thum nugwi mannai. Twma twma khlai, twma twma khlaiya, bomo hai khlai chwng khum rok kanilai phai, thum nuk painai norok. Paisa jora twi nai tongdi do. Tabuk le chwng ekdom simalwng gana o sogwi kha. Simalwng ekdom gana o hinkhe tabuk chwng eko kisa oro bwthaklai tonglaio lela laiwi. Tei borok phai tong bwla hinkhe aborok bo naising twi hinwi lelai tonglai. Eko thas thangwi tongkha hinkhe ayang tike ongkhorwi thangkhe no ayang o wasu tola digi o ah gana o twisa bo tongo Brahma twisa hinkhe ah gana o simalwng hinkhe chwng aro thanglainai hinkhe oro bo eko abang song ani mami song rok achuklaijak. Thanglainani bagwi totoi song rok hinkhe thas thanglaisinai chwng. Eko simalwngo sogwi simalwngni samung khlailai tongpaikha. Baksa hinkhe khum rok kai tongo, tei baksa hinkhe eko mwtai rinani bagwi aro jotono ready khlailai tongo hinkhe o tei masa totoi hinkhe eko kai tongo kuwai chara. Kuwai rok, khum rok bebak kai kwlangkha hinkhe thangkha hinkhe tabuk khum rok bubar barnai kuwai rok bwthai thaiglak diba hinkhe abo kaisa sriti wng tonglak diba hinkhe omo hai chao omo hai khlaimani bo. Eko ang samani Borma twisa hinwi, ah Borma twisa o totoi twi khona thangkha. O twi khona thangnai totoi hinkhe mane boni bwsai bai o je tak thwinani bwsai bwta buphayung hinkhe thwinaino bo bachai kwlaio ta. Hinkhe eko motamuti samung wngwi tongkha. Paiti paiti no wngwi tongkha hinkhe eko yango khum mala rok bo khum mala kwthar kwthar tlanglai tonglaikha. Hinkhe mum dhupkathi bo soknani eko chenglai tonglaikha. Bahai khe khum rok rilai nono ang je phunuk mansa phunuknai do. Dhupkathi mum rok eko yaphalai tongbaikha, hinkhe tabuk dhupkathi mum rok golainai, soklainai, eko atang bo buk rinani naikha, eko buk rinani chengwi tongkha, hinkhe eko ang khe eko khum kaisa wngkha, khum swnamjak nakha, khum pata pahar bai. Oh, aro je biscuit rok tongmani a chamung nwngmung rok bebak rwdi. Oh my love, oh my love, oh my love. Oh my love. Oh my love, oh my love. Nusura sala tu tei satra sama nuklaya. Oh my love, oh my love. Oh my love, oh my love. Oh my love. si mui song sinai. Abaje, mami ma, saklainai, anang kwrwi. Khulumui kani. Debra, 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 debra. Jara bai, jara bai, hai romani iman kusunya. Ako ano kaisa nana obno rigra din don pako. Ako ni nana ako, ni nana ako. Pura kamla jeng kari mai nang kana ya. Buka apa sai sungo. Nokhar de. Nokhar de. Galayan bakar. Ayang dupka thirao nangano. Basui tongo, basui. Basui lok tima tong belai. Yang tiba habui di. Riman habui no. Khumtan tiya bahai jora hai kisa kisa bai rita hai. Kisa bade phai abo. Ako nin ri khamne. Bo mahan gla, bo mahan. Kaisa open sora dikoni. Wngkha, wngkha, bo jasuk ya phano wngkha. Bo namui. Ari khamana kaya ni. Tabaka. Raja paso. Oh my love, oh my love. Oh my love. Raja ma phaijaka. Lona ma phai. Aku ma phai de. Oh my love. Oh my love. Oh, rima ka, rima ka, rima ka. Hey, hey. Chwng khumrok kanwi pailaiwi mwtairok bogwi yakwi pai tabuk hwnkhe kiphilai tongkha, tabuk hwnkhe chwng bwskango thangwi lela lainai, lelama jaga obo onek kisu kam tongo ta samung hwnkhe abo bo nono phunuknai do. Kwbangma niyom tongkho tabuk. Hinkhe o niyom rokno ang nokno je phunugwi mansa phunuknai do, iko chini dol rok tei phai tongo aste aste, hinkhe tak chwng jotono ek songe ekta jaga o lela lainai. Iko lelai se tongbaikha, hinkhe tabuk chwng lela lainai. Okra chakra rokno khulum khulumwi khumrok saro, hinkhe tei rong rok kisa kisa phulaiwi iko. Jotono. Aka, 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 no, didi. Ni dadu no khulum. Borok mwnwi lai tongbaikha. Thangwi ma mwnwi kha aswk. Yakle dukho nang kalaijak si. Tubri, tubri nang nang. Tubri kaisa. Kodo ni tang thok. Class 3 yang nai sai bang. Mang khai ko na khari siar. Bai. Digari ko. Ning ba le. Mami. Ato ya. Sijak tongma je khumui kwlai rok bai. Nwng khai borok oro naithok. Nwng tini ang bai da. Ani la nana. Tebul de. Nana, tini sar, tini sar. Kata kana harus malai. Tangma seng sare. Tama ang siya nangai khlai. Khlai. Aro se hai rifri rifri silchai. Hamlaiya. Kharthang. Mar wngsuka ani mwkhang tak rokno phunuknai kisa. Pura dada photo. Bisingo norok ekdom camera rok ulta pulta wng thangma da nukbaikha guys. Ano hala ekdom bua bu phnangwi ribaikha Rusni bini ma silo. Nwngkhe siljakya wng tongo naithok wngwi hinkhe ba ang bo bondi pili. Nwng twma wngkha? Ei, ukuni basin di de. Haiphano bo tong thongni rok niya, kablai man rong si. Bolong bolong ni miyao rok. Dadu no war khai de. Obo khe murubbi rok. Tabuk nogo phirok laisinai, hinkhe nogo phirok phuru jorani bo rwchapmung tongo, je nogo sokya sa, abo joto norok ta khwnai manai do. Nogo habya pha chwng chini le chwng khlai na. Bo baksa nok bising haba khe, tabuk nok bising bai phatarni rwchapmung batalainai. Mwtai dong kha, tei dong kha di. Mwtai dong phaikha, dogar phiyawi maya. Dogar phiyawi maya. Bachai kwtalai gati thangmani sani se sani maya. Tongmarong thana mokol pal habo doga phiyawi maya. Wano jaka ora maliya. Naba, noboroni phaiba baroni dao. Taksina. Mai tong na bro. Rwchap or tak rwchap na. Keu sire, keu sire. Baro thong aro, aro, guri, manu bayara. Rwchap laimani samung rok paiya koi tabuk ni chwng iko saya tola o achuklai tonglaio. Hinkhe iko yang o mala kanjak rok tabuk o mala no kisa tangwi lekhai ma naigra sinai koita bojani bo wngkha iko. Nai naigra nakho. Ek, dui, tin, char, pas, choi, sat, at, noi, 10, 11. Ekdom bising basa kwbangma bwle hoi kulmaya 50 ta swk abono. Naithogo no bongo. Saya tola o no yang chini bwrwi ni side o kaisa chuwak bwtwk chomjak, hinkhe ayang chwla rok ni side o kaisa chuwak bwtwk chomjak, hinkhe ah chuwak bwtwk no mwrwnai bo tongo chini yang bwrwi side o bo tongo kaisa kaitharjwk ayang bo tongo kaithar, hinkhe eko mama yang chini bwrwi rok yang side o phai nwngwi tongo, hinkhe video no aswk lok riglakha, video o sujak twi nang sinai. Taisa kwtal video twi phai tong phio, hinkhe norok ani video no naisokjagwi tongkha hinkhe jotono like khai baidi, je kwtal nainai hinkhe subscribe khlai ribaidi. Tata!